Pernah lihat jerapah batuk? Enggak kan? Ternyata ada alasannya. Jerapah punya leher super panjang, tapi mereka hampir nggak pernah batuk. Kenapa? Karena saluran pernapasan mereka super bersih dan kuat. Selain itu, struktur tenggorokan mereka membuat lendir dan partikel asing nggak gampang masuk. Ada yang bilang, kalau jerapah batuk, suaranya bisa kayak trompet rusak. Fakta lain so unik ini, follow aku biar nggak ketinggalan.